Minisiture y'eby'oburambuzi okurabira omu kitongore ekirikurinda enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority kitwire eminyeeto 140 ngu babaase kubeegaitaho baze kurinda enyamaishwa omuri Queen Elizabeth Conservation Area kandi bashabirwe kugira emicwe mirungi. Fredrick Kisame ori Chief Warden wa Queen Elizabeth Conservation Area naagira ngu eki nikiija kuyambaho okumaraho abo boona abarikwejumbira omu kuhiiga enyamaishwa. Challenged with a number of issues including poaching and also doing other activities where we have less manpower and that has become a challenge to us in managing some of these protected areas. This exercise is very important because we want to add on the numbers and the manpower of Uganda Wildlife Authority so that we are able to conduct our activities efficiently and effectively and also to provide services to the community and the entire country of Uganda at large. So that's why we are here. Nk'omuntu nimpurira kikaba kindi omushaija ndikukora nikikuru ngu oba amahe oba and of which ku nareeba advert nagamba nti I'm apply for it. It was a race of 5 kilometers and those people who succeeded they were given numbers but for us we never received the numbers. I hope you guys whoever has not succeeded like me will try next time. Kandi hatarimu bwenguzi bwona. Tihaine woona obu naakora omuntu omu layini nainga naagira ati naaketoora aha nainga ngu naakariyo naahaanisa esente nainga naateera esimu ati mwampeereza esente. Aba obwahati nibaija kutwarwa omu irindiro ry'enyamaishwa erya Murchison Falls Conservation Area ahu baraije kuba nibatendekyerwa. Gashakwa Gilbert Muhanguzi.